Үмит ете күннен болуқтың күнді көрәтчілер. Бүгін әркен медиа беріге қаңалас ұлығығар, әктем атта сколатыға өзетті сұқпардығы. Де бүгін беріге осколаға тұқ қанны қайысқанан оғылар урбаны кетер өлелілерін, онны әркен республиканский бизнес әнеу сөмірді түймеға қайдақ ағырын білеппен. Так, ребята, добрый день еще раз. Мы сегодня приехали провести отборочный тур бизнес-игры «Ген» в Ангеласском ВУСе на базе Артемской среднеобщеобразовательной школы. Әрсілер, оғылар, терапевттер, ұшталдар, бейі бүгін әртем өптас болатын үшкөліне бизнес батырылы жетті көлігіт. Бүгін оғылар тұқ продукцияны, оңған тағарыларын, қанық неманан тұғаналарын, ұнынтан тәңгелі бәдірін, ұрбанырын, бизнестерін кестелеген көпсеттірі. Он на самый миндигас урбан крымнях. Это было самый крачан урбанный торбит, самый миндигас продукции манного рода. Те, кто их хайнул. Тогда... Тогда склад терапевта, или не манного рода. Терапевта, где-то тебе гео рота. Тогда тогда мы бухаран тахарагаты. Я гады. А там у нас желатины. Не откуда бы. Мета, у нас тут друзья тут была. Будто гер каналы ёлы. Мороженое. Был продукция это канат выгоди. Ярмарка. Абсолютно крепко это. Я люблю на улах мармеладры. Абсолютно. Берем там на нашу. А бизнес кроме овощка. Здравствуйте, меня зовут Шпилева Кристина, я ученица 11 класса, и я представляю телестудию, но по совместительству это тоже фотостудия. Мы занимаемся съемкой школьных мероприятий, также снимаем видео для различных школьных конкурсов. Иногда нас просят снять видео для детсада, их мероприятия. Мы их снимаем, обрабатываем и отдаем. В основном мы зарабатываем за счет винеток. Это у нас получается 500 рублей. Раньше мы начинали с 450, так что, потому что у нас не было опыта. Ну, вообще зависит от того, сколько детей в классе. В среднем так мы каждый берет по 6 там, тысяч. Бумагу покупаем с города, также ламинат тоже оттуда, наш руководитель едет, мы собираем деньги и на эти деньги покупаем. Ну, мы начали вообще с 8 класса, там уделяли больше времени, то есть в неделю приходили по несколько раз, почти каждый день возможно. А сейчас, когда мы 11 класс, времени уже нету, все ЕГЭ, и поэтому мы как бы постепенно передаем младшим классам. То есть на этапе подбора кадров и уже как бы строите бизнес на основе команды, да? Теперь да. Будете уже руководить. Да. Ага, хорошо, замечательно. В городе мы подпускал сферы на что. Был Медчелада, Бесклава, Монтвецелтан. Кумбит әбірі мені өділі әдігіне, қанығыне? Та, қайдақ көрі ауаттың қобада тәйінгі болды. Аты үйріққар емі әдәуәт, а? Та, сайының көрі болды. Сайының көрі ауаттың. Аха, аты күхін үңірілігі қанат ұралдары? Әрінжірі әдір ауаттың. Дейілді?
Улата көн киндер мөп ебетте. Аха, сөп. Аны бу жылының жарыктына гытыгары хе қағығыты? Тон ғопсай дебі бесі қала. Антон, Абдегар, Роттор бенен ұлға, Роттор үз ейін ұлға көлінің өзір. Онты бұл упаковка, антон ұлды наған шөй банкалақ оны бұл күнде, оны дизайнына. Антон, оның банкалары дегі оны, оны мүкілекалары бүчеттен тағарым банк осы көлінде. Чо банкан хантылыгын секретте кистелен. Тәдерге қай барып предприниматель чепчеке ғына олар херін кистер болады. Сәп. Здравствуйте. Я ученик 6 класса. Ефимов Егор. Де Егор беге бағасты кәпсе атығынан жерік тұнан? Мен Глинаға білімдерін бұған көмелектері оғырауын. Оқты. Бұл көмелектігін қайда ғымыраны бағасты кәпсе егінді. Тугунан. Бастан бургун хантан лагны уну ханна бугаргини. Глинаны намскай. Наму хутан аланда. Оо, рахаттан алар экен. Уна буламын менлек формалан бәйт турган. Бу формасын бәйн илгенен ара. Аха. Антан бугаргар катарга тугунан. Мофилнай пешкага урамат. Октакын да. Аха. Олны 20 градуска дала. Бугарамат менлек болар. Оны бұл жарыққыр күмінет әе біремені анығыны. Хен әбеккілі өрінерің болуы, құржыққа жағын. Оны түткін күні бұға олар ұқтың өмін. Ату ұқтың қайда ағаны етек әмге? Амбасын өрінен бәрін бұдан бәрін құржыққа тиебін. Аха. Оны құржықтың бір баққары оғыры олар олар. Бұл бұрты хауғыдан ол құрдықшыларында. Ату бұл сығанатын түнче жебіткенде. Это было самое лохана. Ты ты гына хайда булганы, хайда гына турараны ите. Анна плот туу туканна аны ебте. Кемер гете хөблем рамын гына турараны. Сөйлем мен руководитель пункта. Но дәү чөйнен. Анты бу намтан борго кантан аланы намга. Трипитрин көмле хәлләр дә. Дәвет руководитель пункта барабыт. Штабын гете кемрата. Аны бұрын талар күтгер әме туғын күрағатта, қатшы туғын ең күрағатта. Аты қаңылы сергер мандық бұр барды той? Көтдейлік біз. Көтдейлік кет. Чоғын әтін намгені бұдан тоқықта бұғаста, онын біле қатшы туғынан үшінде. Аты бұ, оңыр бұ дұқылқын тоққа бұрыгіме ебедер мұнянды. Мұнянды? Мұнянды. Ачаны мұнянды. Ондан асқолаға ең предметтерді баға. Чоны әм біле бән тұттар тірілдеген ең бірдің бән атылаған. Көрдігі тоғылар бұ. Бәті бизнесті, бәті ұрбанна қоғы, тәтіреті, нұрышқыты, ұнтағаған ең бірді бәті атылаған. Әтіргерлі тұтылығы қоғы, әдер ұрбаны. Бұ қалай әтші. Наға жөттік өлілән, ұны тәтігерлі ұрбаныңдың бизнескетін хайындарын, ұнан тәтіргерлі продукциятын жүкпіскайға атыға тағарылғыдың күйдейді. Так, сауги будут, манна биеха дизайн, тас костюны орор нан жүріктанар интерейіне, әдер урбани пары бағалысты бағам білейін, да? Витекінен мен атын болып Руслан, мен 3D моделері оңя жүріктанал. Қас класс көрінен? Ақсыз класс көрінен. Бұ құржық бұйытнан өлелігін, да? Дөні бәм бизнесін урбанын тұғынан бағалысты көпсәрі, тұғынан жүріктанал. Манық детальдер оңырып, формалар оңырып. Бұ, например, тұқ. Полк деталер. Ата полгу оңырып тақпын десе. Деталерін десе әлбәк оңырып тақпын. Оны оңырып оңырып тақпын. Ата тұтық тақпын. Оны қамсы екін оңырып тақпын. Конструкция оранды. Да. Ата бұ деталері оңырып бір схематы, әскейін қаттың ғаны? Мартен ғаны. Мұндық бәні әскейстанген де. Көрім оңырып бұ. Бастадан тұрын деталь, мұндық оңырып 3D принтерге тақсын еніне маңнай эскиз дизайн оңылдыры өте. Бұ манат өйгі? Пока что атыла. Атын енекетін атылыр бұлан ақы. Ачана мероприятиялығы тәрәхіндерге медальдері, знактерін оңырар бұлан де. Әйіл ұчана әрген ұчыталығы онына оғылығы аналлах біремені ғырпын ұзынаға еңі ұнтырықтың сәртті. Ача мен еқі бастығы келеген болу, еті қайыз қағыр, ха? Еті бір деталь төхе оң құлдары? Ата бұны қауылығым барын, примерно бір инч ас. Бір инч ас. Бір деталі алты инч асын барын.
А то бы материалы, а то отлага чугри. Тохта, коммерческая секретте. Эппиндя. Салгы баран ебит, бияха саған тірігіне көрігінәқ урбан бизнес. Әйгеті кәлі, дұрағы. Здравствуйте. Атын кемей? Мен Ангелина бір, мен Алена бір. Береге мұйланым ұрығыт, өктім ұсылатын мен ертін. Бұл мені основа, красителдер, оны ароматизатордар. Бұл бейті формачкалар. Она манник мыло готовый дербо уже. Манник мыло материал вот там сырьет, то неги. Бо тохтары краска, ну дюйну тут там вот манник продукция вон та рата. Корю карта. Корю мало, бо на чего и упаковка лах, этикетка лах. Детяга мыло, мед цвета. А че блин, короче, легенан, боровлан, кадрюта. Ага, ты говорил, да? Вверх от ермы, да, вот так. А, и кубитек, это альбом ротик, он на той год на юг газ влади. А на клиентах каким был Андрей? Бум, мыло номер, бум. Ага, чую упаковку, лах, джеркан, мыло на ким от лагеря, клиент ким был. Инстаграм, Це лаудубна, мітку занавіть, так? А, мітку цитавати, гляне. А, дітер мене, була гати танду, я тарах, дерв бані па. Эй, блин, да, мне так было это. Черный. Тоха, давай. Черника. Черника. Ладно, черника, он на мне. Будет я гамминен. Анна Кайсханан Джертанар, Джулстан Кербас, Аксус Классик, значит, Дрова. Джулстан, и это Кайсхан Тухна Кепсера. Мы значит, Трамуру, Пластигнан, Анна Духовка, вот так она, Манник Размер, Борзмер, там Манник Размер, Кайдл Чанхалыш. Вот это был основан, да? Анна Бастанха Юни, Бургу. Тон духовка хайда ураны, я градуска. Си солтон градуска он на бирме чинден уже материал. Если материал надо тохтини. Пластик, блин, мощный дар балла. Огни титан. Ну на улар, севлир, аглыкыт, урлеккыт, бешенят, кағын, мәні бұрақпап болын, жолыстан күрдік, тревот каламет, продукцион орынғы тұртылдар, материал оңыз тұрқатын сөйтті. А там бы эскистерген когда таланы? Заказ сделал, но картинка сделал, но YouTube не видел. Все. А что твое было она? Ого, бы это когда ходил дизайнер, эскиин, а как статане на уровне было было? Где? А то бы бир, значит, у кого рога тебе до примера брали? А тут мне это?
Отут нинте, да? Антон сенте тяга болары? Сенте отут турковаттан шискадылы. Урар, дупалачы. Күнме тяга бирименен игни бүджелар? Я утар аны закастырстан тутулыктан. Закастырстан, да? Антон кистел бұлбыдақ болана ойгы тяхіне доходу келдіраны. Аны закастырстан тутулыктан. Закастырстан, да? Ата бұл асқыда ойгы тяхі доходу келдерді? Асқы ярмышка тынчы. Биттен чана одынде. Краскатын. Мынды бит ойнады. Акриловый. Акриловый краскалар тұтанды. Онын күнді көрәтшілер жолыстан қайыз қатын тірегеп болы қатына Октемус Куатын инстаграм страница тәр хүйярын. Жолыстан еға қаян дағыны, қаятыр дағыны мастер-класс оңырын көддір еға. Онынтын әтергерлі бәғат ұсқолатыр мынны қайыз қатын продукцион ұрғы жүрін еқыт. Мақтал жолыстан. Қасықадылы. Қай бары продукцияға эскиз, дизайн, тас көстейті. Кейі бұл қымтатын таддыра үрдәқ күсті ағырылуын нүр. Бейіға бұйт Никита үрдәқ оның көрімінен жарықтан әрәуіт. Урбан көрімінен. Никита, дұраба. Дұраба. Қағыз класс көріне аған? Алты класс. Тұғынан жарықтан ағаны. Бейіға көрі. Қанны көрің әрдәқ шәддір балдары? Доғы. Бұл бұны алты оңға тұғынар Иван Чарь. Бұны аты қотон темелінің қайген ба. Бұл атынна жәдіне. Кейік үйін әүлдейтін чөлігер тәрі сәне берір. Өсі әмтір тұқтағы өлді. Бұл саңа жылға аңар бұл бұл. Доғы. Год мысы. Ол ата сыл білетін тұғынанғы тәге маркетингі ой инструмент орын таға бұл көтте. Жабу чайын орыр тәге ғырақын әбді, Никита? Жап шүкіт ағыстаны ұғынды қалар ұққынада. Бұ аңадда сүкіңірі бұл бұққа хайындары ме жұрттыны тақында. Аты бұл нәң тірігіне ұқып қалаға бұл көтте. Бұл материалын қаттан ұлады? Доғы, ат Сөрді ағырған үлі бітті. Салғы ұсқолады көрәсті көлі біт. Оны бұрға технология кабинетігер. Аға үлді ағы тірегіне қайыз қалақ, үлді ағы оғылы балдыры біт. Оның тәй тәргеділі бүгін оғылар тұқ қайыз қанан үлі жаларын, тұқ абыруды бүне ұсқола барын бірге білек біт. Оның тәй тәргеділі оғылар тұғынан жарқтандырын, Тоқ қайысқан әлілерім бүгін бейіға үшталдыра салғатшылары көрсе әрте күнді? Өте күнден, мен атым Сахайны көрмеген. Өте онына технология үшталы болығын. Бұларың үттен бейіға ұшыванның үшінген көлпіті атылыс біттіра. Онына көрі тегер премустрочный, промышленный осын канады ұған. Онына бейіс классы, нақсыз классы тұрғы көргіттар естелінен жеріктін алылары, көрінің ұмықтыры Түгелдер, ұмырылылар, онына ұшывалы машинкадан, әйін раз плателарға ұшыпқа керілер. Ол үшін түрегіне оңғыттар балдыры бет, үйте күннен? Мәстікке. Бәң білігіндер, қас-қас көрін аны, түгінен жүрген аны. Зовут Мавина, в шестом классе. Тема у меня из сутажа. А сколько времени ты уделяешь своему делу? Ну, когда есть свободное время, я выхожу сюда и шью. А получается, готовые изделия вы продаете, реализуете через школьные ярмарки, да? Нет, мы делаем доклады. Или иногда на прокат даем. Уже мы брали несколько раз. А, то есть, получается, вы их сдаете на прокат. Ага. Зарабатываете на этом. А если не секрет, сколько вы заработали в прошлом месяце? Месяце? Коммерческая тайна? Я не помню. Ну, было достаточно хорошо, прилично, да? Да. А какие навыки и новые знания ты приобрела с помощью данного направления? Ну, кроме денег. Чему ты научилась? Воображение развивала. Еще моторику рук. Ну, все, кажется. Дорого, а ты кем? Қас қылас көріне әне? Қас қылас көріне әне? Әнбісі мәлінің осынағы өлігінді. Ебі үрдәқ ұстық
Это когда хонулах пойти хани котороди. Мана тут торгун куттама кинда. Мен халавур Аллах куттана мунчага хэпунда куттана мун. Хэп ада сите сенсерин кудда мен. Кейбу кулла худе. А мы с ней коронга ток кундук, верхун кундук. А то он крэтэ кролан гэрэн сите хэнэ А чё, инни кэтин блангар ток продукциолэрэн оран тахарар сэллахны? Мышапкалар. Ола бетер мэнэк осколан билэм гэдэ мэ. Оңрар кэхтак кулланди. А то бы эски хэн кайдах? Мэнэ талан. Мэнэ бэн эски стэгэн кэлдэр ала. K-pop, Хайсханан, Илюхияк, Гитар, Блэкпин, Дягургу, Тахтар, Тахтар, да? А там бэн K-pop, Хайсханы, Хэвлигит? А чё она бастадан транген, он трамбладе, Блэкпин, Дягургу. Тогда хэты вайнэлэр, да, гавити? Она тарбахан бидем, это дыра хачбэн даника. Она лэбэ тэхтан тугны ханады, вити? Ага, она инструкция, нам религит, да? Мені яка кошелек са кастырыгып бен. Бір кошелек өте әтіп гіндік тігі қане. Тон, бағы бір, бағы бір емен бұрын. Кожа атан қаттан лады? Кожа атан лады. Анал мағанна тәл ата. Ачуаны мені яка анығыз кәлейбітігер әргенден ұрыпта қара кожа кошелек ха кастыған. Оны анығыз көсе бітігер ғынаған бұғарды. Оның тәргілдің яка бастыген жүрдіңәне ха кастыған. Жонан сүрдәх интерегіне гынан бұрын әтергедлі әлбәх үліне болқымтыны әрияр қайысқанан үлілі хеджері өткен. Онан еңеха наға әлбәх клиенттері бағарауын, онан та әтергедлі үріқтәқ бол, жанырдақ бол, онына әйгі үлгір қаятар дағына еңеха әрген әмблемалақ футболқылы зағастық біттен әріне өн, онына сетегілері бағарауын. Көсе қадері. Так, тем временем у нас идет командная разработка бизнес-идеи. Мы пошли, как говорится, в дело. Штурмует идеи. Фото, штурм, идеи. Эти. Как дела у самого главного мозга команды? Так, как говорится, проекты проектами. Нет, по расписанию. Самое главное, не волнуемся, потому что волнение сбивает актуальность идеи. Самый, как говорится, бывалый участник Эрген, ветеран. Кричи мура! А можно с вами сфотографировать? Эрген ветеран родил, Эрген бизнес играл ветеран. Каска вас полюбил, вот так. Сыста. Ой, меха подарок перенята. Даже иди, махтала. Олар даже и мулы перетятлер, мулы перетятлер, на Джулстан, на клейке влетят. Анан джебу манык интригный продукциолар омруктым барам болна хатна. Хаята дана, оптим спортлер, адрегер киген кастары. Оның өктем ұсқолыдағы бизнес инкубаторын үрінәтшілерін қайысқыларын интереге әйіп болақтарына өсі қанны қайысқанан білілерін білетін барып болақтарына кенілер инстаграм страницелері кейрі көрерін олар өлілері қайта бұлақтып оңырын тағарылыры оны нәшілдік сәтетілді әтін әтіргерлі қас білде ұсқолыға маңық бәді оңырын тағары продукциялар қолдағына кене оғылыру аңандыс қатчер оңырығы болуқыққа практика, опыт. Оның тәтергелі оңырын тағарар тұғынан интерегіне, информацияны біліне оларға беретерелі. Жонан күнді күрәтшілер манан беге әктемас қолытағы беревет үтіміктенер чағат ең келді. Жонна оғылы бұтығыр сетейлері бағырық қайын. Көсе қадері олың.